Hangrani jorawo tongthok chathok tonggui chalanyani takhu bukhuk rokbai malalayei awan chuan chalanyani jorawo no bukhuk robrung asumsa samung sitra tangnai rokbai butharjaknani nangkha bukhuk robrung deborma bwsai thwithangjak Ronjon Deborma kami Cintram Keprak kami Purbo Devendra Nogor Post Office Chompok Nogor West Tripura obahanyo tabuk naitukmani bisingtino pulis naimuthang khoro affair khlaimani yaglono todonto khlaijak dati no romnani bagui o kwrwngjak samung sitra tangnai rokno khorang tisalajak nukhungni joto takhuk tai bukhuk chong tini bukhuk robrung thimani yagulo butharjakmani gudalbai nokhlawen khiklaiei butharjaka tei aboni bisingono nogo dawi klangjaka samung sitra tangnai rokbai ni koktumoni bisingtui saimangka tini bini mang kwthui jibi sakhamnokni sokpaiei kasto khlainani tei joto takhuk bukhuk chong nasinglajak Hangraini je jorani je robrung deborma je thimani boba ke butharjaka kisa sakinara gari nang tam glabini Mana tang bairing bairingo saketa parani hal baru para tempat mane sabo buthar kana kisa sagari awo putar kau to sai me ya kau saya awani age binno to khajaka khajaka sinere bini gajian thang sai ka po kana hora patana evne bini mani rogo tam kama kana nokni age to kokro khajaka ko ai langa sarang khajaka je o gothana ni jora ose rangri rok Berapa jara to bobo kiri kaget ke bo sai malia tam plan tha ini pun ni rasa di cap tongko malia pun lo giwon tongko pun jo no man kana man ka tam mani tong bini sago rangchak ni nok rok ki olot polot khai khlaija ko da nok abo to sung matang ya bai sana bin sai ka pulis plan tha pulis to raka puso da mo no ka bora ko bin pun ni mani amma di boma haike buthar jaka bono ki mane bukuk muthu boja buthar ka naike gudal bai cham bono jokon nung mani tam khunukha ang bono nukmani buthar nukmani ko jable ihi sabla ang bono mai tuna phaka to ko agara tangana mane diporni pungni da gaya get saja dagare ne kyaule ang lobi ang mo sa du ni kang phayam bon dagare ne kya yok maliga aga ang mai klang sirok khata ta thui jom hana se ro so puya emne ke bo nung mai mang da to mai ke nung mang da tu ana sai emni sab sekang nukha amono no ma sai to mo rai get to hongke deisa sangit nai thaitika tagle ba ba sakana ge na ne ge ge no na tagar mo pore get lok pokka le han tata ga hawai nai ke ga ro wis dingkha loyu itre ge bini musuk tongo musuk da karika nai ke musuk tongo jana wana mo chen thakable ge paran sabai tamu ka bhagira di bono ring mo mulia khailai cha yang ne lekha ta joga yang anta sabai kalar ma ke klanja bisoni doga ta da doga no dagare ke kiyokha lembu nangga lain geng siklaija lain krikaren ये बुस्कान जगह कियोके हाथ निकाली हुई हाव बेरा हुई बोनो पूरा थेंटे मेंटे कलम जाऊँ खाबो किनोरी सब पूजा पहले वक्त सब तो तब नागिरा बिचा में तो पंगरे के किसे ने के बोनो किसे नु के तला करे boma haike nukha galaijak ini sorry kisan नु खामाने तास तांगी आता emne a furu mane kthwijang na mane kthangdang na कुथुई का ekdom kthwi confirm pura thui rok nang mang ga sago abur थुई खाइ से ने बखर सिं फान याक न पा कुथुई नु pra गाय पुलिस फाइ नि रक नरबो परसे पूरा बिनि ओ बुजाग माने को सानो बापर बापर कनो खाता ओ साइलो yang berak kinaro budal pulis mang aja budal bumani siske tuan pula pulis
Engke o jagao je samung sidra tangnai rok sabu yagr khna bo norokni bo bahai wan chumu. 아무도 뭐가 이들한테 많이 걷고 시오네 이니 너고 이니 갈점에 뭐 사이만이 이니 나라는 그 많이 좀 선정하고 내 그런다고 스타트가 예 세이파야 나이가 선업도 가야 한다 뭐라고 좀 선정하면 이니 겟더라 저거 선정가 한 마리야 선정하라 세이파야 Bin dara sabo bung rok tok. 아 Bin dara sabo. 하는 거다 Mane bini dara nang khajing samani. 빈다라 그립네 빈다라 Mane norokni bisingolo mane sonja horok saborok norok rom. 그거 뭐 당연히 또 두기야 이 걱정만 하고 만 뒤에 이니 갈지ano 사이야 뭐 없고 hello 선발니 허러 하나로 조금 많이 짜요 뭐 하나로 많이 짰sabla dokter 저러 사이야고 뭐 파이로 아하야 그냥 신고 가서 사이만이 부장 동 가보나 뭐 선대하네 안 하네 라고 약속을 사 너는 까 저러 부모 록 쓰다 사 하니 어제 방금 아 미리 넣어서 타는 거니까 미리 넣었다 근데 벌만 mana o kaminin na bo kami Engke tabuk police nai muthang rok jokhon te tabuk phaimani yagolo tamo koksa ka borok romnani da koksa. borong bepatta Engke manjagan je obo hai gothna khlainai butharnai mada manjagon nongni asado kai manjak nai manjak nai na thuinani bumung borom bini umar besrok na birashi boko tam khai tongmani grup ini tosilo sakta om bo kami kelai cintaram ko borom cintram blok he jirana blok jiranya blok hambai ngen mungke right dara nangle tam bo bahai rok nukha je o thimani rok rung khmani abo to je dina thiyo a dina to emne to hangrani bujotono picnic rok chalayo bibina rokomni engke jungbot angbo to dumbur thangjak engke dumburni phirok phaipro jung just duita rok tamkhana no phirok phaipro apro paran borok koyekjona uthumjak nuk phaika oro tamkhe buthar kalam thangjaka male gudal bai kise bari nukha gudal ni ta jinno aboni buthar kana nei jungbot target oro hor tongi tongmani na tomo সেই সময় ফাইনাই বাড়ি খানা গুদাল বাই ওয়ারং কলাই খানা কলাইমান পরিবর্তে এনকে जों সপ্রজাক মারি রক মান খাবনো সপ্রজাক মারি নখলাওয়া নখলানি হানি বা এনকে বনো সতনি তং থামানি বামি তং থামান বামি তে তং ya সতনি তং থাকতা অলরেডি সতনি তং আই পুরি কুনাও তং খা পুরি কুনাও তং মান উমজা গ্যাংনি লগ বিसिङो दाउ क्लां थाङै already komol rok blanket rok das most tongmani fini klang thaka fini klang ka kobi klang thaka ki bokhe o je o bi to tongmani bo saichung da tong tai kubun borok boda tongro bini agi bo sai tongmon bo sai thikya bo sabuti bo maya aba hita to bo saichung tongo bi to tai ke borok kricha tai ke amso jorto ta angke jer nukmani Engke je o last no postmortem rok khaitinile sabo logi tongkha ko jung ma tongkha ang tongo aba hita mane thangai koi no tui haikya mane postmortem aro bo ko khajago doctor rok bai chungjago nor bai ke nukha tamuka oba kongnon masaka je postmortem ni report lo tam bo hero nukjak abo to jung bom sia abo borong saiman sreta borno ekmatro borong tir phaji bag phaji ke jung bag mario tamdani raunai potra rok damanu kha daunai jung taisa police station taisa return mar phujita nang kha thine ni tam klai angka to parani ekta hisabino pi nung ta angka ni bung ke ani bumung ke jibon de proma thine ni bumung ke roborung de proma bini boyas kamu birasi rong khna emne sabo bothakana wan sabo bothaka bo nukliya sungbo saimalia ta a jorabo jar jemon se best sadik dia sa sound box bo chirik ya tongka hai bo saimalang liya hangrani jora bun bun tole jora horo ne bothakana bo tumu sinje ekta darna tinta sakta rogon bothakana tumu hai matong charinga hor ajdrop ni aba hai target khai kata emne agi rogo bin nok rogo kuno ma hai kuno gol lok dak na aba hai to kono khnaya bo sajuk to tongnai ba kuni tongka se bobai walai bobai soklai hunani emon to kono khnaya ko
kebo wala emne ke duwai no tem khokja ka mani binaro ni Manche khawjago na. ge kono khokjang mani bising tui kono police rok no kono AFI rok bo ni apro khaiya khaje ge ta na khajega abo je khokjanai se bosa khajne nangmani ba जों bomse khajegli ata do ke hambai মিয়া যখন তেও যে গঠনাও যে পুলিশ নাই মুথাং রক ফায়ুক মানি জিরিনিয়ানি গো বরক তো দক রক মানে সডক সিরক তো খনা গো বরক নি যে তু মানি বিসিং তুই বব হাইরক সাজেশন বব হাইরক borok মানি ni jeta niyom borok to gudal bai jeta bari ru mane au gudal no borok ni aino to borok thaka gudal no moton suruka suruinai himruka himruma poribote kai an jilama botok thangine an nokla kani kasa tui ke lailanginya ayang puna thangka biang kuna thangabo ayang to tabo liton hungkana ni nok puna jora thangine phirok phati bote hirok fatiu kota Besok chala bo khe anok salma to bisi chalya gana no para kaisa ba 150 kilometer wahai rongan meter rongan ta তার মানে বনো মানজক তং হেমলে না নি abo কতে to কে ang bom so satmaya bo dang kha na bu jang kha na sui tom so jora thang thaka haita থাঙ্গি ফাইকিয়া